Nolak khasran ke maka ang kosto khaye ani ang khol man khana hane ang suko je kosto khai mane exam tong te phana ang kya tino ani ma tong ha tong bosan ni salago ni ya pri bosan jaga auto sena ni tapos so ti tang chai ni ko bet ang dalam kurungin tong na man suko jadi ani kon sumani porang kya ang bayre bthana ni kisa wala chona ani try ka man kamu sudah selesai. Kamu tongkrong jadi congkak ya. Ani jadi performance ini jatuh di sana tuh. Kayak once gua ani performance sih sama nang ini. Congkak ya nak tongkrong. Jadi kita tongkrong. Satu.